Cia hauv, cia hauv, mas hais cia hauv, koj hais caag xyoo nuav los koj hais cia hauv na. Kuv mam li tas ua caag xyoo nuav no. Ua caag xyoo nuav no. Neb hais li ko neb pib kwv txhiaj neb tsis nug ces nej hom hais cas peb hom hais cas. Nug tas tab mas, nug tag ces, nug tag ces mam hais ces neb mam tias neb hom nej no ces mam hais puag tom twg kuj tau. Ces tsav, lug koj ua ntej, paug koj los tom ntej no kom sib sib tshib no pom. Ho tsav koj lug ntsaj heev no. Hais cov phooj ywg no yom. Es cov phooj ywg, peb ua phooj ywg txog tav no es tau ub ntshe tsum hais lug Hmoob Ntsuab thiab khwv yom. Hais lus Hmoob Dawb xwb tsis txawj lus Hmoob Ntsuab. Muab qhov koj lwv. Cov phooj ywg, peb ua ke txog tav no tsis tau nug li. Mej cov Hmoob ne mej hais lug txaj ne mej pib ib txaj ntej os? Peb cov Hmoob Ntsuab, peb pib lug txaj tes has tas ua caag xyoo nuav los mej li ko. Es koj ne? Peb cov Hmoob Dawb ces tias nyiaj yaig txib leej tub no xav. Es koj cov Hmoob ne? Kuv cov Hmoob ces hais kwv txhiaj hais tias niam yaig luag leej tub. Luag tsis ua cas, luag tsis ua cas, luag tsis ua cas. Es no twb yog tas laus xwb ne yom, peb luag tsis ua cas, ua ke luag li. Ces tag ces ua tas mej tias, mej tas es koj li ne ua li, cia hauv no koj tias es cia tsis hauv no ua tias, muab tua, muaj khoom zoo cia hauv ne. Cov Hmoob mas peb tias muaj khoom zoo cia hauv no mas peb mam luag ntsuag qhov no tsis ua cas. Luag tsis ua cas. Hnub no kuv coj mej lug noog kuv cov phooj ywg has tas puab muaj ob peb hom Hmoob seb puab has lug txaj has txaj na. Koj ua ntej, mej cov Hmoob has lug txaj pib txaj ntej. Peb cov Hmoob Ntsuab no mas yog Hmoob Ntsuab, tseem tseem Hmoob Ntsuab na, mas peb has lug txaj mas peb has tas ua caag xyoo nuav. Es mej cov Hmoob ne, peb cov Hmoob Dawb es peb hais tias niam yaig txib leej tub no xav. Es nej cov Hmoob ne? Peb cov Hmoob ces hais tias, hais lus kwv txhiaj hais tias ya lawm ntug teb luag leej tub. Koj ne? Peb cov Hmoob, cov hais cas li? Hais cas no? Tag ces nej mam, tag ces nej mam tig los nug tias nej cov ne no yom. Koj nug peb tag, koj cov ne, koj nug peb tag koj cov ne. Kuv has lus yam nkaus ua tab puas zoo? Peb cov Hmoob Ntsuab. Tug na, nplaig tshav qhe kuv hais. Kuv hais li nuav los has kom meej meej hab le os. Ua li yog cia hauv os, cia hauv tsis nrug qab. Txhob txwm has tshav qhe nuav. Koj yuav los nyob qhov twg coj pom ne? Tag ces, cas peb nyob ko pom tsis tshua tag a niag. Kuv lub puas pom na? Nej lub pom tas. Muab kuv lub tua rov qab mam teeb dua. Cas mej nim thaim huv tib si na. Hnub no kuv yuav coj mej lug noog tas kuv cov phooj ywg puab yog Hmoob dlaab tsi hab puab has lug txaj mas pib li caag na. Lug tso tug nuav ntej tso mej has lug txaj mej pib caag. Lug tso tug zoo nkauj ntawm nuav na, kuv kuj yog Hmoob Ntsuab Hmoob Leeg na, peb le lug txaj pib has tas ua caag xyoo nuav. Ua caag xyoo nuav lawm. Ua caag xyoo nuav. Yog noog kawg, tus no ne, koj yog Hmoob Dawb ne pib cas? Hmoob Dawb no ces hais tias niam yaig txiv leej tub no xav. Koj ne, nej cov Hmoob, kuv cov Hmoob, peb cov Hmoob ces hais tias ya lawm ntug teb luag leej tub. Es koj ne? Koj ne? Peb cov Hmoob, peb cov Hmoob mas peb pib hais tias tsa hauv no. Tsa hauv, koj tsa hauv tug. Khoom zoo ces lawv tias muab tsia hauv ces thiaj pib no. Khoom zoo lawv muab tsia hauv los mas thiaj hu thawj lo tias tsia hauv na, nej puas paub? Yog khoom zoo lawv muab tsia hauv lawm na na. Tej tug neeg tsa rov tias tsia hauv mas yog lawv tsia khoom zoo rau hauv lawm na. Qhov no yog qhov es, qhov no yog qhov es nyuam qhuav paub kiag thiab xwb os. Peb tsis tuaj, peb tsis neeg peb tsis paub yog. Tej lawv pheej hais tsia hauv los yog tsia lub pov haum zoo hauv lawm na. Koj li muaj pov haum zoo. Ua li ntawd lwm zaus peb kawm kom peb txawj zog peb mam los hais kiag ib zaj teem rau nej mloog na. Ua li ntawd mas, peb nej ho tuaj.